Nyob zoo rau niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg nkauj muam txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav thov muaj ib zaj neej neeg los yog hais tias sab sij huam coj los piav rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau hauv YouTube no. Zaj no mas nws kuj tsis los tsis tau ntev pes tsawg xyoo thiab xwb na. Thaum uas kuv tseem ntshe muaj li 8, 9, 10 xyoo tej ntawd na yom, uas nyob rau peb lub zos ntag, zaj sij huam ntawm no na. Mas kuv ho thov kev zam txim los ntawm cov neeg uas ntsis no mas lawv yeej tsis nyob tas yom, ces kuv yuav tsis piav lawv npe thiab kuv yuav ho thov txim lawv, ho thov nej ho zam rau txim thiab. Yog ho tau los mloog txog pom txog no los ho thov nej zam txim thiab, es kuv tsuas ho lam muab coj los piav rau peb mloog saum no ua kev lom zem xwb, thov nej ho zam txim thiab. Ces nyob hauv peb lub zos ces txawm muaj ib khub hluas nkauj nraug, ces nkawd kuj sib tham los tau ntev thiab, ces nkawd ho yuav sib yuav no los cas tiam sis mas lawv niam txiv ho tsis pub thiab no ces nkawd thiaj li yuav ho tsis kam tso tseg thiab no mas, ces nkawd thiaj li yuav sib pub khiav no yom, ces nkawd thiaj li khiav mus nkaum pem hav zoov os. Ces lawv tus hluas nraug tej muam tej kwv tij hais hais los yeej hais tsis tau li ces tus nraug cia li coj tus nkauj ntawd nkawd khiav mus rau pem hav zoov lawm. Mas tus nraug ntawd mas tsis nyob hauv peb lub zos hauv thiab, nyob rau nram zos Nplog na yom, nyob rau nram zos Nplog rau nram ntej, ho tus hluas nkauj nyob hauv peb lub zos hauv ntawd. Ces thiaj coj tus hluas nkauj khiav mus, nkawd thiaj ob leeg khiav mus rau pem hav zoov. Ces lawv thiaj mus nrhiav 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 tau ob peb hnub tsis pom kiag li ces muaj ib hnub ces tus hluas nkauj ntawd nws txiv yom, nws txiv thiaj li mus pem teb no ces nws thiaj li mus txog pem teb ua cas hnov tus ntxhais quaj quaj, hnov tus ntxhais quaj quaj no koog tsawb los hauv lub hauv paus tsawb tuaj ces thiaj mus saib cas yog tus ntxhais, pom tus ntxhais nyob tod, ces tus nraug twb tuag lawm. Ces thiaj mus coj tus ntxhais los mus tsev ces thiaj li mam li los mus hais tus nraug ntawd cov niam, lawv niam lawv txiv thiab lawv kwv tij mam tuaj mus saib tuaj mus coj tus nraug xwb yom. Ces txog qhov no ces kuv thov mus piav txog qhov tom uas qub qab uas lawv twb los txog tus hluas nkauj lawv twb piav qhia rau cov ntawv no yom. Ces yog li no, thaum nkawd khiav mus ntawd ces nkawd khiav mus rau pem ib lub roob ib lub hav zoov ces cov Hmoob cov teb mas khiav rau pem Hmoob cov qaum teb puag pem hav zoov pem xwb ces lawv tus nkauj ntawd lawv kuj ua ib daim teb nyob rau ntawm uas peb cov txiv ntoo kiag ntawd, peb cov txiv ntoo ntawd, ces lawv kuj ua ib daim teb puab kiag ntawd thiab lawm ces lawv ua lub tsev teb nkag tsawv rau hauv peb cov txiv ntoo thiab ces tus hluas nkauj ntawd lawv ho ua ib daim teb rau saum toj zog thiab. Ces nkawd thiaj li khiav mus, nkawd khiav mus ces nkawd mus nyob tim hav zoov ces nkawd mam li khiav los mus pw ntawd. Mas lawv tus hluas nkauj ntawd lawv daim teb ntawd lawv lub tsev teb uas lawv ua ntawd mas thaum ntawd ces lawv nqa qaib mus tso pem thiab. Ces tus nraug thiab tus hluas nkauj nkawd los pw ntawd, ces nkawd pw ntawd ib hmo. Tag kis nkawd mam li mus rau pem toj pem, tiam sis mas hmo thaum uas nkawd pw ntawd ces nkawd hnov qaib quaj quaj ces cas nkawd hnov poog no ces tag kis nkawd sawv los saib ua cas pom tus qaib pluav tag zoo li hnub pluav li no. Ces thiaj yog poj ntxoog zaum no ntag na, lawv mam li coj los hais na. Ces nkawd thiaj nce mus rau pem toj ces nkawd thiaj mus pw rau pem toj thiab. Mas ntawm nkawd twb noj yeeb rau tim hav zoov, nkawd mam li los mus pem lub tsev teb pem, ntshe nkawd twb los mus pw nram lub tsev teb uas muaj qaib no tas ces nkawd mam li mus rau tim hav zoov dua. Ces ntshe nkawd noj yeeb tas nkawd mam li rov los rau pem teb pem los, los yog tias nkawd cia li nce rau pem xwb. Qhov no mas kuv tsuas tias hnov lawv tham lawv qhia me ntsis xwb ces kuv tsis paub tseeb thiab na. Tej zaum ntshe kuj yog tias nkawd rov qab mus rau tim hav zoov, es ntshe nkawd noj yeeb tas ntshe yuav tsaus ntuj nkawd thiaj mam li los pw rau ntawm tsev teb ntawd na. Mas thaum nkawd los pw ntawd mas nkawd kuj ntshai tsawv heev ces nkawd kuj dam txiv dub yog pua thiab, pua pw niam no ces tag kis ces ntshe tus nraug cia li tuag ces tus hluas nkauj tsis paub cas ces tus hluas nkauj cia li mus quaj quaj tom hav tsawb ces tom koog tsawb ces tus nkauj ntawd txiv thiaj li tuaj pom ces tus nkauj ntawd txiv thiaj li coj tus nkauj ntawd los mus lawm. Ces thiaj hu lawv cov kwv tij lawv coj mus kwv, ces lawv thiaj tuaj mus kwv los mus ces lawv los mus hla lawv peb lub zos ntawd tiam sis mas lawv tsis pub ces lawv thiaj kom nce ntawd rau pem uas ib txoj kev kwj liag no. Ntawm peb ces lawv yuav khawb ib txoj kev, lawv khawb ua kwj liag no los rau peb lub zos ntawd siv no mas tiam sis mas yog lawv dag xwb, lawv dag lawv yuav khawb kub ces lawv dag ces lawv khawb ua ib txoj los mus dhau, ces lawv twb tsis quav ntsej lawv twb tsis kho ces ua ib txoj kev ces Hmoob peb hauv lub zos hauv ces tag taug xwb ces lawv thiaj li nce ntawd rau saud ces lawv thiaj mus ntawd rau puag nram lawv lub zos Nplog xwb yom. Qhov ntawd yog mus tsuas rau puag nram zos Nplog ces mam li mus rau puag nram tus hluas nraug ntawd, mus rau puag nram tus hluas nraug ntawd lawv lub tsev xwb. Ces peb kuj raws qab mus tiam sis mas lawv thaj pub peb raws mus ces peb thiaj li los rau nram kev loj, peb mam li taug kev loj mus nyob puag nram lub tsev tos saib xwb. Mas neeg kuj mus coob coob li ces thaum uas kwv tus hluas nraug los mus txog ntawm zos ntawd mas tus hluas nkauj quaj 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 kawg li. Ces thiaj li peb mus saib nrad ces lawv thiaj kwv los mus pav, los mus tso rau hauv tsev ces peb thiaj mus saib ib pliag xwb ces peb thiaj rov los tsev os, ces peb tsis mus li lawm, peb tsis tau mus nram deb deb thiab ces peb niam yaus xwb ces tsis mus thiab ces peb cia tsis paub ua cas ces kav liam ntawd xwb. Ces rau tom qab no ces tus hluas nkauj twb mus yuav, twb mus nyob rau tom uas nram Vias no xwb, lawv hais no lawv piav hais tias tus hluas nraug rov qab mus nrhiav thiab, tiam sis mas ua rau tus hluas nkauj ntawd tsis paub nyob no ces tsis tau luag ces tus hluas nkauj ntawd ua li cas los pheej tshem tsis tau li na, tshem tsis tau tus hluas nraug ntawd ces tus hluas nkauj thiaj li mam mus ntseeg Vajtswv no mas no lawv kwv tij laug lawv tham, lawv hais me ntsis tias mus ntseeg Vajtswv los Vajtswv yeej pab tsis tau li thiab no, mas xyov tes dag los tiag thiab. Ces tom qab no kuj tsis hnov mus dab tsi lawm thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj cia li mus yuav txiv tshiab, mus yuav txiv ces nkawd cia li mus nyob li cas kuj tsis paub kuj tsis hnov moo thiab yom. Tsuas yog tias ib qho teeb meem tau tshwm sim los no xwb cas, ces kuv thiaj li muab piav li no rau peb mloog xwb. Piav tsis tau zoo thiab tsis yog qhov twg los thov nej ho zam lub txim pub thiab, vim tias yog thawj thawj zaug xwb uas los piav neej neeg los yog sab sij huam los yog dab neeg no thiab, yog thawj thawj zaug xwb uas tsis tau paub, tsis tau txawj piav ces thov nej ho zam lub txim pub thiab na.